بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 31. 31. sabak. Alimun, alim. Ulemâ'u, alimdar. Cahilun, nadan. Cuhelâ'u, nadandar. Fadilun, uluk. Fudelâ'u, ulukdar. Tektubu, жазып жатат. Женский родто. Хия, ал, қыздарға айтылады. Хуа деп балдарға айтылады. Ал деген сөз. Куттабун, мектеп. Тақроу, оқып жатат. Бұл дағын женский род. Яқроу болса еркек айтылады, оқып жатат деп. Анан тақроу деп шу янын ордыға ты келсе, тақроу деп онда аял кишиге айтылады. Hazar raculu alimun. Bul kişi alim. Hazihil mer'atu alimetun. Bul ayal alime. Hazar raculu fadilun. Bul kişi uluk. Hazihil mer'atu fadiletun. Bul ayal uluk. Hiye cahiletun. Al nadan. Hiye alimetun. Al alim, alime. Hazel ganiyyu cahilun. Bul nadan bay. Fatimatu tad'ul kutuba fil mihfazati. Fatima tad'u koyup jatat kitaplerini sumkasıga. Binti alimetun. Kızım alime, alim. Bintuke faziletun. Kızın uluk. Haulâir ricalu ulemâ'u. Tigi kişiler alimdar. Haulâin nisâ'u fadiletun. Tigi ayaldar, ulukdar. Aişatu taqra'u ve Fatimetu taktubu. Ayşe okup jatat, jana Fatima жазып жатат. Ухти Фатимату тaqra'u derse fil beyti ve uhtuke Zuhratu tel'abu fil cüneyneti. Singdim Fatima сабағын оқып жатат. Үйдө жана сиңнин Зухра болсо ойноп жатат бакчада. Tilkel muallimatu muhtaramatun. Tigi muallim hurmat kılıngan. İhtarimu hazihil muallimata fazilata. Endi hurmat kılgıla bul uluk muallimdi. Da'il aqlama fil miqlamati. Koy kalemderdi kalem salgıçka. Men fil cüneyneti. Kim bakçadağı. Uhti sagiratu kerimetu. Karındaşım je singlim, kichine singlim Kerime. Hel hiye tel'abu hunake. Albı tigi jerde oynap жатқан? Naam, tel'abu ma'a Cemilete. Oba oynap jatat Jamila menen birge. Men hazihi ya. Men hazihi ya Farid. Bul kim ey Farid? Hazihi uhti Hubeybatu ve hiye teteallemu fil kuttabi. Bul singdim Hubeyba. Jana al talim alat mektepte. Haulâil ulemâ'u muhteramun. Tigi alimdar urmat kılınganlar. Haulâit telamizatul mujtahidatu mahbubatun. Tigi okucu kızlar hareketçil, süykümdü. At-tilmizatul muaddabatu la tekzibu abeden. Adepti okucu hiç kaçan жалган сүйлөбөйт. Toshk
Samarkandu beldatun kebiratun cidden ve hiye asimatul Uzbekistan. Toshkent cho'ng shahar, aябай cho'ng shahar. Jana al O'zbekistonning Borbori.